Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. InsyaAllah. Hasbiyallahu li dini, hasbiyallahu lima ahammani, hasbiyallahu liman hasadani, hasbiyallahu liman bagha alayya, hasbiyallahu liman kadani bisu'in, hasbiyallahu indal maut, hasbiyallahu indal mas'alati fil qabr, hasbiyallahu indal mizan, hasbiyallahu indas sirat, hasbiyallahu allazi la ilaha illa tawakkaltu ila ulim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bihalalin haramin min siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tammin lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya taqullah. Faqad fazal muttaqun. Allah ta'ala inna hikmataka wansur alaina min hazaimatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu su ya Allah. Bismillah masyaallah makana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati Allah. Bismillah masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarif antu hamala dunia. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian kita sambungan semalam sunatullah yang ke 27, iaitu siapa yang menafkahkan hartanya pasti akan mendapat gantinya, insyaAllah. Kita sambung bahagian kedua. Lebih dahulu kita share dengan sahabat-sahabat dan kita mulakan dengan surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. InsyaAllah sama-sama kita share. Okey, insyaAllah kita teruskan. Siapa yang menafkahkan hartanya pasti akan mendapat gantinya, insyaAllah. Kita lihat semula sedikit revise malam, iaitu sunatullah yang ke 27. Kita ulang sikit untuk remindkan balik kita.
sebelum kita teruskan, ya, mukadimahnya dari tulis dalam Quran, kisah yang Quran yang kita nak kena ambil, ya, orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah Taala mendapat gantinya berupa kedekatan, ya, kedekatan kepada Allah Taala dan memperolehi doa Rasulullah SAW dan dimasukkan ke dalam syurga di akhirat nanti. Berarti mereka mendapat ganti dari apa yang telah mereka nafkahkan. Ya, dalilnya surah At-Taubah, ya, surah Taubah di antara orang-orang Arab Badui ada orang yang beriman kepada Allah Taala dari akhirat, memandang apa yang dinafkahkan ke jalan Allah Taala sebagai jalan mendekatkan dirinya kepada Allah dan sebagai jalan untuk memperolehi doa Rasulullah SAW. Ketahuilah, sesungguhnya nafkah itu adalah satu jalan kepada mereka untuk dekatkan diri kepada Allah. Kelak Allah akan masukkan mereka ke dalam rahmatnya, yakni syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Surah At-Taubah ayat 39. Dan ulang lagi di surah As-Saba, sesungguhnya Tuhanku melapangkan rezeki bagi siapa yang dikhendakinya di antara hamba-hambanya dan menyempitkan bagi siapa yang dikhendakinya, dan barang apa saja yang kamu nafkahkan maka Allah menggantikannya. Dialah pemberi rezeki yang sebaik-baiknya. Betul, ulang balik apa dia pengertian sunnatullah, ya, pengertian sunnatullah ni iaitu mewakafkan harta ataupun menafkahkan harta, bukan wakaf. Makna dan sunnatullah menafkahkan harta, iaitu yang kita maksudkan ialah dibahaskan adalah pemberi harta yang wajib ataupun yang sunat kepada orang-orang yang telah ditetapkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tu untuk menafkahkan harta, maksudnya memberikan harta yang wajib ataupun sunat kepada orang-orang yang telah ditetapkan Allah Subhanahu Wa Taala untuk menerimanya. Harta yang wajib dinafkahkan itu adalah seperti zakat. Tentang zakat ini Allah telah berfirman dalam surah At-Taubah, sesungguhnya zakat itu hanyalah untuk orang-orang fakir, orang-orang miskin, pengurus-pengurus zakat, para muallaf yang ya, kemudian untuk memerdekakan hamba saya, orang-orang yang berhutang, untuk orang jalan ke jalan Allah, orang-orang yang sedang dalam musafir, sebagai suatu ketetapan diwajibkan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Maha mengetahui, Allah Maha bijaksana. Surah Taubah ayat 60. Itu antara cerita bab sunnatullah menafkahkan hartanya. Kita terus hari ini, bab hari ini sambung ayat At-Taubah, surah At-Taubah ayat 34-35. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu inna katsiran minal ahbari warruhbani la ya'kuluna amwalan nas bil batili wa yasudduna an sabilillah wallazina yaknizuna az-zahaba wal fiddata wa la yunfikunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'azabin alim yauman yuhma 'alaiha fi nari jahannama fatukwahu biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadza ma kanaztum li anfusikum fazuku ma kuntum takzinun. Sadaqallahu, ya. Taknizun, ya, insyaallah. Fazuku ma kuntum taknizun. Sadaqallahul azim. Surah Taubah ayat 34 hingga 35. Maksudnya, hai orang-orang yang beriman, sesungguhnya sebahagian besar dari orang-orang alim Yahudi dan rahib-rahib Nasrani benar-benar memakan harta orang dengan jalan yang batil,
mereka menghalang-halangi manusia dari jalan Allah. Dan orang-orang yang menyimpan emas dan perak dan tidak menafkahkannya pada jalan Allah, maka beritahukanlah kepada mereka bahawa mereka akan mendapat seksa yang pedih pada hari dipanaskan emas perak itu. Pada hari tersebut dipanaskan emas perak itu di dalam neraka Jahanam, lalu dibakarkan dengannya dahi mereka, lambung dan belakang mereka. Lalu dikatakan kepada mereka, inilah harta bendamu yang kamu simpan untuk dirimu sendiri, maka rasakanlah sekarang akibat daripada apa yang kamu simpankan itu. Allah Akbar. Tu ya, waktu di dunia seronok sangat menyimpan harta, sampai langsung tak nak diinfakkan, sampai langsung tak nak dinafkahkan, walau dalam keluarga sendiri, walau dengan kerabat sendiri, walau dengan orang lain, walau macam-macam keperluan di luar, tapi dia masih sayangkan hartanya. Bukan sikit dengan emas, dengan perak, simpan bergondong-gondong, berjongkong-jongkong hartanya, tapi langsung tak nak menghantar. Perangai ini ditunjukkan oleh orang-orang Yahudi, orang-orang Yahudi dan Nasrani, memakan harta-harta orang dengan jalan yang batil, kemudian halang manusia dari jalan Allah. Zaman dulu, zaman sekarang, ni kadang-kadang walaupun hebat sebagai Muslim, tapi kadang-kadang bab sayangkan harta tu tak cukup-cukup. Orang yang menyimpan emas dan perak dan tidak menafkahkan pada jalan Allah, maka diberitahukanlah, Allah menasihatkan kepada kita, merintahkan kita, memberitahu kepada mereka bahawa mereka akan mendapat seksa yang amat pedih. Pada hari tersebut dipanaskan emas perak itu dalam neraka Jahanam, dibakar, lalu dibakar dengan dahi mereka, lambung dan belakang mereka dengan bahan harta yang mereka simpan. Itulah ditunjukkan Allah Ta'ala dalam ayat ini. Itulah harta yang benda yang kita simpan, yang kita sayang-sayang waktu kita hidup di dunia. Akibatnya jadi bahan bakar untuk kita besok. Maka orang-orang yang beriman tidak akan enggan menafkahkan, orang-orang beriman tidak akan enggan menafkahkan harta, jangankan yang wajib, yang sunat pun mereka suka mengeluarkannya. Orang-orang yang betul-betul beriman, dia tidak akan tangguh dia tidak akan tangguh bab menafkahkan harta. Mereka tidak hanya menafkahkan harta ketika senang saja, bahkan ketika susah pun mereka juga melakukan. Tu kena-kena kita mereka tetap melakukan mereka tetap melakukan, waktu susah pun masih lagi mereka menafkahkan harta. Kena-kena kita, maksudnya cari jalan kita ni, bila orang beriman ni, dia lari kepada Allah Ta'ala, dia berlari kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya ambil pada catatan Tuan Guru Dr. Ahmad Sanusi, berjalan, berlumba dan berlari dalam Al-Quran. Dalam Quran diceritakan apa dia berjalan, berlumba dan berlari dalam Al-Quran. Kita tengok, perhatikan bagaimana perkataan berjalan, berlumba dan berlari disebutkan dalam Al-Quran. Ia dipersembahkan dalam konteks objektif yang sangat sesuai dengan keadaannya. Perkataan berjalan digunakan dalam konteks yang menjelaskan soal usaha mencari rezeki. Seakan-akan Allah ingin mendidik kita agar soal rezeki diusahakan dengan tenang, tidak terlalu gopoh dan gelojoh bagi meraih keuntungan dunia. Bila dah ada rezeki, kita tidak terlalu gopoh, tidak terlampau gelojoh. Gelojoh ni tamak, tergesa-gesa,
sayangkan, tak mau bertenang. Bila kalau diinfakkan ataupun dinafkahkan, tidak mau. Contoh, terlampau sayang amat sangat. Firman Allah Ta'ala, huwallazi ja'ala lakumul arda zalulan famsu fi manakibiha wa kulu min zarki razki. Dialah yang menjadikan bumi bagi kamu mudah digunakan, maka berjalanlah di merata ceruk rantau, maka makanlah dari rezeki yang dikurniakan Allah Ta'ala. Rezeki Allah punya. Bila Allah punya, kita cuma cari usaha kita. Kemudian, namun apabila menyebut tentang solat, Allah menggunakan perkataan berusaha segera. Ia seakan satu mesej, solat itu adalah suatu yang mesti diusahakan atau ditunaikan segera bagi mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman, ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah fashau ila zikrillahi wa zarul baiha. Wahai orang-orang yang beriman, apabila diserukan azan mengerjakan solat, untuk mengerjakan solat pada hari Jumaat, maka segeralah kamu pergi ke masjid untuk mengingati Allah. Tinggalkanlah jual beli. Dah azan dah. Tapi kadang-kadang kita dah azan pun masih lagi di luar. Masih lagi minum, masih lagi makan nasi lemak, masih lagi makan kuih, cendol. Allah. Terus sekarang akhirnya Allah tak bagi kita sembahyang Jumaat. Nampak tak nampak? Pasal apa? Kita tak bersegera. Tak bersegera kewajipan yang sepatutnya kita buat. Yang keempat, apabila menyebutkan tentang keampunan Allah, Allah minta kita berlumba-lumba. Ia seakan satu tingkatan yang lebih tinggi lagi. Allah minta, sabiqu ila maghfiratin mir rabbikum. Berlumbalah kamu kepada mengerjakan amal-amal yang baik untuk mendapatkan keampunan Tuhan. Yang kelima, kemuncaknya bila menyebut tentang keredaan Allah, maka Allah minta kita berlari kepadanya. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, maka berlarilah kamu kembali kepada Allah, yakni dengan taubat dan taat. Sesungguhnya yang aku utuskan, sesungguhnya aku diutuskan Allah kepada kamu sebagai pemberi amaran yang nyata. Daripada Rasulullah SAW. Disuruh kita berlari kepada Allah, bukan lari daripada Allah Ta'ala. Tapi dalam sekarang ni, dalam masa sekarang ni, dalam zaman sekarang ni, orang lari daripada Allah Ta'ala. Lari. Sepatutnya subuh kita berlari mengejar berjemaah, mengejar ke rumah Allah Ta'ala. Tapi kadang kita subuh-subuh berlari mengejar tempat kerja. Takut jam, bimbangkan lambat sampai. Tak bimbangkan kita lambat sampai kepada Allah Ta'ala. Kena kita perhatikan bagaimana semakin tinggi objektif yang ingin dicapai, semakin tinggi usaha kita. Yang ingin capai semakin tinggi usaha yang mesti dilakukan dengan kadar yang segera. Sebab tu berjalan mencari rezeki. Dialah yang menjadikan bumi bagi kamu. Dialah menjadikan, bila menyebut tentang urusan rezeki, Allah hanya meminta kita berjalan untuk dengan tenang. Ulang balik, bila menyebut tentang rezeki, urusan rezeki, Allah hanya meminta kita berjalan dengan tenang, tidak terlalu gopoh mengejar dunia. Jangan tamak sangat bila cari rezeki. Bila terlampau gopoh, tu kadang-kadang kesannya takut sayangkan rezeki kita. Dialah yang menjadikan bumi bagi kamu mudah digunakan, maka perjalanlah di merata ceruk rantaunya, serta makanlah dengan rezeki yang dikurniakan Allah Subhanahu Wa Taala. Wallazi ja'ala lakumul arda zalulan famsu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Yang kedua, berusaha segera mengingati Allah. Kalau boleh, jaga hati kita,
berusaha mengingati Allah Ta'ala. Bila menyebut tentang solat, Allah meminta kita berusaha segera menunaikannya dan mengingatkannya. Mengingat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya ayyuhallazina amanu iza nudiya lis-salah min yaumil jum'ah fas'au ila zikrillahi wazarul bai'a. Wahai orang yang beriman, bila diserukan azan untuk mengerjakan solat pada hari Jumaat, segeralah kamu pergi ke masjid untuk mengingati Allah dan tinggalkanlah berjual beli. Jangan menghadap bab harta dunia. Kemudian yang ketiga, berlumba mencapai keampunan. Bila disebut tentang keampunan, Allah menggesa kita agar berlumba mencapai keampunan. Firman Allah Ta'ala, sabiqu ila maghfiratim mir rabbikum. Berlumbalah kamu kepada mengerjakan amal-amal yang baik untuk mendapatkan keampunan dari Tuhan. Itu surah Al-Hadid ayat 21. Dan yang akhir sekali, berlarilah kepada Allah. Manakala bila menyebut tentang keridaan Allah, maka Allah minta kita agar berlari kepadanya, itu kepada Allah Ta'ala. Firman Allah Ta'ala, fafirru ilallah inni lakum minhu nazirum mubin. Maka berlarilah kamu kembali kepada Allah dengan bertaubat dan taat. Sesungguhnya aku diutuskan Allah kepada kamu sebagai pemberi amaran yang nyata. Surah Az-Zariyat ayat 50. Tu dipesankan kita, diperintahkan kita berlari kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Balik pada kitab tadi, maksudnya siapa yang menafkahkan hartanya, apakah waktu lapang mau sempit, orang-orang yang menahan marah yang memaafkan kesalahan orang lain. Allah menyukai orang-orang yang berbuat kebajikan. Itu antaranya diceritakan dalam firman Allah Ta'ala, orang yang nak menafkahkan hartanya, dilapangkan dadanya. Bila dia waktu-waktu yang sempit pun masih lagi terus untuk nafkahkan hartanya. Jika ada keadaan tertentu tidak ada yang akan dinafkahkan, maka mereka pun menjadi sedih. Allah menjelaskan tentang mereka ini dalam firman-Nya, wala 'alal ladzina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilkum alaihi tawallaw wa a'yunuhum tafidu minad dam'i hazanna alla yajidu ma yunfikun. Sadaqallahul azim. Artinya, tiada pula dosa atas orang-orang yang apabila mereka datang kepadamu supaya kamu memberi mereka kenderaan, lalu kamu berkata, aku tidak memperolehi kenderaan untuk membawamu, lalu mereka kembali sedang mata mereka bercucuran air mata kerana kesedihan disebabkan mereka tidak memperolehi apa yang akan mereka nafkahkan. Surah At-Taubah ayat 92. Maknanya, ayat ini adalah mereka bersedih hati kerana tidak mempunyai harta yang akan dinafkahkan dan kenderaan untuk membawa para pejuang mujahidin pergi berperang. Sama seperti ayah dan ibu yang bersedih kerana tidak mempunyai harta untuk menyekolahkan anak-anak mereka. Itulah sifat orang-orang beriman dalam menafkahkan harta. Mereka tahu bahawa jika mereka menafkahkan harta mereka, maka mereka pasti akan mendapatkan gantinya kembali. Kerana itulah sunnatullah di alam ini. Bila tak dapatkan nafkah, bila tak dapatkan sedekah ataupun tak dapatkan dia punya infak apa-apa, untuk contohnya yang di dalam ayat ini, untuk berperang contohnya, nak belikan kenderaan, nak wakafkan kenderaan dia ke, tak ada benda nak bagi, sedih yang amat sangat. Itulah dikategorikan orang-orang yang berhikmat, yang beriman dengan Allah Ta'ala terlalu hebat. Boleh menangis pasal apa?
dia tak terdaya, tak termampu untuk menafkahkan harta. Bukan tak terdaya, dia tak ada benda yang nak dinafkahkan. Mungkin miskin, mungkin tak berada, dia tak mampu. Satu lagi level, yang tak boleh menyekolahkan anak. Zaman sekarang, zaman-zaman COVID ni, ada keluarga yang tak boleh menghantar anak ke sekolah, tak mampu nak ke sekolah. Bersedih, terlalu bersedih dia. Pasal apa? Iman dia dengan Allah Ta'ala hebat. Dia tak ada kemampuan, rezekinya takat tu je. Ya, tapi dia tahu. Pasal apa dia tahu? Pasal apa dia sedih? Pasal dia tahu bila dia buat, dia ada gantinya besok. Gantiannya akan dibuat Allah Ta'ala. Dia akan dapat gantiannya daripada Allah SWT. Sebab tu dipanggil sunnatullah. Ya, sunnatullah di dalam alam ini. Tu kena-kena kita bila dah faham bab sikap sunnatullah yang menceritakan bab menafkahkan harta, bila dah faham, antara sikap ataupun tindakan yang perlu kita ambil untuk sunnatullah ini ialah pertama, segera menafkahkan harta sebelum terlambat. Ya, segera menafkahkan harta sebelum terlambat, iaitu sebelum kematian datang menjelang. Tu, ya, bila lambat, contohnya bila mati saja tinggal harta yang banyak ataupun sedikit, tak ada siapa yang nak uruskan ataupun diuruskan secara yang tidak sepatutnya. Contohnya meninggalkan waris yang tidak tahu apa-apa, waris yang jahil. Ya, waris apa yang dia tahu? Dia tahu nak menghabiskan harta yang ditinggalkan. Sesal kita, sesal. Pasal apa? Bila meninggalkan waris yang jahil bab agama, lepas tu kita cuma tinggalkan harta bab dunia, kita waris tersebut, akhirnya hujungnya waris tu akan menjadi musuh kita kembali. Waris tersebut akan menjadi musuh kita kembali. Pasal apa? Seronoknya dia menghabiskan harta kita, kita tersiksa dalam kubur, tersiksa di akhirat besok. Pasal apa? Waris kita tak tinggalkan ilmu, kita cuma tinggalkan harta. Jahil dia dengan agama, akhirnya menggunakan harta tersebut ke arah yang tak sepatutnya, cari bab kemaksiatan. Kita disiksa, tuan-tuan. Kita disiksa pasal apa? Tu harta digunakan kepada jalan yang tidak benar. Itu yang kita bimbang, ya. Sebelum kita mati, selesaikan yang di atas dunia ni. Ya, maksudnya menafkahkan harta sebelum terlambat. Harta yang sepatutnya kita beri kepada yang sepatutnya, iaitu sebelum kematian datang menjelang. Jangan tangguh. Kita kebanyakan suka tangguh, tunggu pencen, tunggu. Kesilapan besar kita. Ya. Bila tangguh-tangguh, kita terlupa kematian kita tidak bertangguh. Surah Sajadah contohnya. Qul tawaffakum malakul mautil ladzi wukila bikum. Contoh. Tu kena kita. Ya, kita Jumaat baca. Kita ni diekori oleh malakul maut. Setiap masa. Cuma tunggu Allah perintah saja, cabut nyawa makhluk tersebut. Tu kena renung kita. Mati itu dalam kelipan mata. Tengah celik pun mati, tengah tidur pun boleh mati. Lepas tu kita nafkahkan harta sebelum terlambat, iaitu sebelum kematian datang menjelang. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahad. Min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas solihin. Sadaqallahul azim. Surah Al-Munafikun ayat nombor 10.
Maksudnya, belanjakanlah dan belanjakanlah sebahagian dari apa yang telah kami berikan kepadamu sebelum datang kematian kepada salah seorang di antara kamu. Lalu ia berkata, Ya Tuhanku, mengapa engkau tidak menangguhkan kematianku sampai waktu yang dekat, yang menyebabkan aku dapat bersedekah dan aku termasuk orang-orang yang soleh. Ni kita diingatkan Allah Ta'ala, belanjakanlah sebahagian, bukan semua, sebahagian dia, apa yang telah Allah berikan kepada kita sebelum datangnya bab kematian kepada salah seorang di antara kamu. Kan? Bila lambat akan kita minta tangguh bab kematian. Tak boleh lah. Bab mati tidak boleh tangguh. Yang kedua, sikap yang perlu kita ambil, berusaha memenangkan keimanan daripada hawa nafsu sehingga dapat menafkahkan harta. Ni perlu kita ambil tahu, ya. Allah berfirman, fa'attaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqashuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim. Surah At-Taghabun, Taghabun ayat 16. Artinya, maka bertakwalah kamu kepada Allah menurut kesanggupanmu, dan dengarlah serta taatlah dan nafkahkanlah nafkah yang baik untuk dirimu. Dan barang siapa yang dipelihara dari kekikiran dirinya, maka mereka itulah orang-orang yang beruntung. Ni jaga bab iman kita daripada hawa nafsu. Jangan kita dipengaruhi oleh bab kikir, iaitu daripada hawa nafsu kita. Sayangkan amat sangat harta yang kita ada. Pasal apa? Bila memenangkan keimanan daripada hawa nafsu, sehingga kita boleh dapat nafkahkan harta. Tak ada bab sayang harta. Pasal apa? Kita lawan nafsu. Tu kadang-kadang nak bagi tidak. Atau selama-lamanya dia sedekah masjid RM1. Walhal beribu-ribu tiap-tiap hari datang masuk harta rezeki dia. Tapi bila seminggu sekali pun hari Jumaat RM1, tu kadang-kadang ada renung. Sekarang dah tak boleh Jumaat, nak ke mana kita duit kita? Tu kena pula sakit. Dah uzur langsung tak boleh. Sayang juga tu, masih lagi sayang. Ni pasal apa? Hawa nafsu tu tak kira dia waktu dia sakit pun masih lagi sayang hartanya. Disimpan. Tu barang siapa diperintah kita, bertakwalah kamu kepada Allah menurut kesanggupan, dan dengarlah, taatlah dan nafkahkanlah nafkah yang baik untuk diri kita. Tak boleh simpan harta. Jangan simpan-simpan sangat harta. Barang siapa yang dipelihara dari kekikiran dirinya, maka itulah orang-orang yang dapat lari pada bab kikirnya tamak, bakhil dan macam-macam lagi. Rugi. Tapi kalau Allah jaga kita bab tamak dan bakhil dan kikir ni, itulah dipanggil orang-orang yang beruntung. Surah Taghabun ayat 16. Tu sifat yang kedua yang perlu kita ambil. Tindakan yang kedua, berusaha memenangkan keimanan daripada hawa nafsu. Tu sehingga dapat menafkahkan harta. Yang pertama tadi, segera menafkahkan harta sebelum terlambat, iaitu sebelum kematian kita. Dan yang ketiga, menafkahkan harta sesuai dengan kemampuan kita miliki. Allah berfirman, liyunfiq zu sa'atin min sa'atih wa man qudira alaihi rizquh falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifullahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Sadaqallahul azim. Surah At-Talaq ayat nombor 7.
hendaklah orang yang mampu memberi nafkah menurut kemampuannya, dan orang yang disempitkan rezekinya hendaklah memberi nafkah dari harta yang diberikan Allah kepadanya. Allah tidak memikulkan beban kepada seseorang melainkan sekadar apa yang Allah beri kepadanya. Allah kelak akan memberi kelapangan sesudah kesempitan. Itu maksudnya proportion dengan kita. Kita nafkahkan sekadar kita mampu. Allah tidak bebankan kita, bukan wajibkan terus semua, tak. Ya, bila orang yang disempitkan rezekinya, hendaklah dia memberi nafkah dan harta yang diberikan Allah kepadanya. Dalam kesempitan tu pun Allah akan lapangkan kita. Ya, Allah tak bebankan kita bergantung dengan kemampuan kita. Allah kelak akan beri kelapangan waktu kita kesempitan. Tu yang ketiga, nafkahkan harta yang sesuai dengan kemampuan yang kita ada ataupun miliki. Dan akhir sekali, jika mampu, maka nafkahkanlah harta yang paling disukai. Allah, tuan-tuan, harta yang paling disayangi. Yang keempat, tindakan yang perlu kita ambil, jika mampu, maka nafkahkanlah harta yang paling kita sukai ataupun sayangi. Dalilnya Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun wa ma tunfiku min syai'in fa innallaha bihi alim. Sadaqallahul azim. Surah Al-Imran ayat 92. Kamu sekali-sekali tidak sampai kepada kebajikan, yakni yang sempurna, sebelum kamu menafkahkan sebagian harta yang kamu cintai. Dan apa saja yang kamu nafkahkan, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Tu nak dapat level ni, tuan-tuan. Ya. Susah. Ya, sekali-kali tidak sampai kepada kebajikan yang sempurna. Nak sempurnakan kebajikan ni kadang payah, pasal macam-macam godaan, macam-macam level nak dipanjat. Tapi sebelum kamu menafkahkan sebagian, ya, nak dapat kesempurnaan yang hebat itu, kita boleh dengan nafkahkan sebahagian harta yang kita kasih, harta yang kita cintai. Itu level yang paling atas untuk bab nafkah harta kita. Bila dapat, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Balasan tak tahulah, Allah saja yang tahu. Surah Al-Imran ayat 92. 4 benda, 4 tindakan yang perlu kita ketahui. Habis dah bab sunatullah yang ke-27, yakni menafkahkan harta. Allah ganti yang terbaik. InsyaAllah mengenai surah ni, mudah-mudahan dengan ada faham bab sunatullah ini, kita lebih ringan dan gemar menafkahkan harta kita. InsyaAllah kita sambung petang ni untuk tajuk yang seterusnya, sunatullah yang ke-28, yakni siapa yang berpoya-poya pasti akan merana. InsyaAllah maghrib ni ataupun zuhur, insyaAllah zuhur ni kita sambung untuk kuliah pejabat, tapi kita buat online juga untuk KKR, surau KKR di Kuala Lumpur, insyaAllah. Siapa yang berfoya-foya pasti akan merana. Tajuk sunatullah yang ke-28. Mana yang terbaik daripada Allah SWT, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudahi surah Al-Fatihah. Iya kena. Surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wassahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbir imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa nishaybna wa qdi awalina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami,
Tetapkan iman kami, elokkan amalan kami. Luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan. Jauhkan kami daripada kejahatan. Tunaikan hajat kami. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi war rasul mu'minin. Allahumma ghnina bihalalin haramik wa min siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanallah al-ali dayan, subhanallah syadidil arkan, subhanallah yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar, subhanallah la yushghilu sya'nu an sya'an, subhanallah al-hannan mannan, subhanallah musabbahi fi kulli makan. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa ala ahdika wa ahdika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa bika bi ni'matika alai wa abu bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Tawassalna bil jabar wa tasamna al malakut allazi la yamut isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asma. Bismillahillazi la yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi, bismillahil muafi, bismillahillazi la yadurru ma asmihi syai'un fil ard wa la fis sama wa huwas samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini, bismillahi ala ahli wa mali, bismillahi ala kulli syai'in a'tani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an nazajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizum bi nasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah jumpa lagi hari petang ni insyaAllah dengan tajuk baru insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala